Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Абон у зӕрдӕвӕрӕны мӕйы дыууын фыццӕгӕм бон. Эфиры уӕ ног хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны Гобозты Агуындӕ. Хъӕбатыр командӕгӕнӕг Мамайы фӕндараст кодтой йӕ фӕстаг фӕндагыл. Хайад дзы райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр. Ӕмгуыстад дарддӕр дӕр кӕндзӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы базарадон палататы ӕхсӕн бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд. Рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы хъомыл кӕнын скъоладзаутӕн экскурси сарӕзтой ОМОН-мӕ. Интернационалон бригада «Пятнашка» легендарон командир Мамиты Олег Мамайӕн загътой фӕстаг хӕрзбон. Дзӕуджыхъӕу Кадалияйы Мамиты Олегӕн йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кӕныны церемонийы хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй, Цӕгат Ирыстон-Аланийы къухдариӕгад Битарты Вячеславы сӕргълӕудӕй, Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегаци Мамиты Олегы хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ. Фыдохы митинджы ныхас кӕнгӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли банысан кодта, Мамиты Олегы хъӕбатырдзинад, уарзтой йӕ ӕмӕ йын кад кодтой, чи йӕ зыдта, уыдон се ппӕт дӕр. Мамиты Олег фӕмард ӕвддӕсӕм майы Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Луганск ӕмӕ Луганск ӕмӕ Донецкмӕ йӕ фӕстаг кусӕгон балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмкуысткӕнынады фӕдыл нывӕзтытӕ сарӕзта республикӕты хсӕн алы къабӕзты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтимӕ ӕмкуысткӕнынад дарддӕр ӕрцыд ног бадзырдтӕй. Июны мӕйы райдианы фӕнд кӕнӕм Паддзахад Алани ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы Базарадон-сӕудӕджерадон палатӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын, радзырдта йӕ интервьюйы республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, экономикӕйы фадыджы фӕнд кӕнынц ӕмкуысткӕнынад кӕнын. Хуссар Ирыстоны экономикон ведомствойы делегаци дыууӕ хатты кусӕгон балцы уыд Луганскы. Хайад райстой Луганскы экономикон форумы, афтӕ ма дыууӕ профилон ведомствойы хсӕн бадзырдтӕ бафыстӕуыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Хӕларадон бӕстӕмӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолийы фӕстаг кусӕгон балцы рӕстӕджы республикӕты хсӕн хицӕн къабӕзты бафидаргонд ӕрцыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл нывӕзтытӕ. Недавний визит президента Республики Южная Осетия в Луганскую Народную Республику, в Донецк, на Донбасс, да, он подтвердил направленность нашего руководства на сотрудничество с этими государственными образованиями, в том числе и в экономической сфере, что с их стороны выражена готовность подписать договор между торгово-промышленными палатами наших республик. И я думаю, что он будет подписан еще в начале, в первой половине июня текущего года. Есть заинтересованность луганских предпринимателей, в том числе и государственных структур, в создании совместных предприятий юго-осетинских, луганских, да, и некоторые сферы, в которых мы могли бы успешно сотрудничать. Это касается и агропромышленного комплекса, это касается и передовых технологий, которые в Луганске развиты достаточно. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы инвестицион агентадыл цы проекттӕ реализаци кӕнынц, уыдоныл. Инвестицион агентады финансон фӕрӕзтӕй арӕзт ӕрцыд кафе Винченцо. Ацы проект разынд ӕнтыстджын ӕмӕ ныр та дзырд цӕуы объект рауӕрӕхдӕр кӕныныл. Они даже вложили средства в развитие, да, вот в новое строительство, которое ведется на территории Пионерского парка, это тоже их объект, следовательно, у них есть свои, появились свои средства, в том числе для того, чтобы развиваться дальше. Это свидетельствует об успешности этого проекта. Ныридӕгӕн кусы объект Ростон. Уый продукци уадзы чысыл гуырахстӕй. Куыстуат нӕма рахызт йӕ куыстӕй ӕфтиӕгтӕ исыны ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ уал ын кӕнынц инвестицион ӕххуыс. Да, они пока еще работают, еще раз подчеркиваю, в инвестиционной фазе. После окончания этой фазы и возмещения кредитных средств, которые предоставлено им было инвестагентством, они начнут полноценно платить. платить в том числе и налоги в государственный бюджет. Там созданы уже рабочие места, 42 человека. Стыр ныфс ӕвӕрынц объект Цады Ирыстонайӕ ӕмӕ Едысы хъӕумӕ хӕстӕг донуадзӕн куыстуаты сырӕзтӕй. Уже реализуется проект по розливу бутилированной пресной воды на турплант, это в районе Эдес. Этот проект особенно, например, для меня ценен тем, что уже в этом селе, которое могло просто-напросто обезлюдить, да, там появятся 24 рабочих места, там появится уже тогда местная, так это самое, местная инфраструктура, там туда подведена, ну, отремонтирована дорога, подведена электроэнергия. Что касается садов Ирыстон, они начнут плодоносить не раньше, чем в будущем году. И мы тоже рассчитываем, что там будут и рабочие места, и в конечном счете и реализация продукции, в том числе на экспорт. Соответственно, это будет нормальное предприятие агропромышленного комплекса. Инвестицитӕ хицӕн кӕнын райдыдтой Ир Базальты куыстуатӕн дӕр. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Боливайраг Республикӕ Венесуэлайы президент Николас Мадуройӕн, ногӕй та йӕ президентӕй кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты уӕлахиз дзурӕг у, Венесуэлайы адӕм дын стыр кад кӕй кӕнынц, ууыл, куыд паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ национ лидер, афтӕ, ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ бӕрнон паддзахадон куысты. Венесуэлайы адӕмӕн та хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатоли ма арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Юрий Чайкайӕн сӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ хуынд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады цур финансон университеты ӕмӕ политологийы департаменты къухдариуӕггӕнӕг Сергей Белоконев. Фембӕлд студенттимӕ ӕмӕ сын бакаст лекци, лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта йӕ куысты фӕлтӕрддзинӕдтыл. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысгӕнӕг Гӕззаты Давиды ӕрхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады цур финансон университет ӕмӕ политологийы департаменты къухдариуӕггӕнӕг, Паддзахадон Думӕйы фӕндзӕм ӕрсидты депутат Змӕлд Наши-йы федералон комиссар, политикон архайӕг Сергей Белоконев. Уый зындгонд у ахӕм фӕсивӕдон проекттӕ куыд Селигер, Змӕлд Наши ӕмӕ ӕндӕртӕм гӕсгӕ. Студенттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Сергей Белоконев банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхицӕн стыр кадыл нымайы ӕмӕ йын ӕхсызгон у Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуӕн. Уый ма ноджыдӕр загъта, зӕгъгӕ, Паддзахадон Думӕйы фӕндзӕм ӕрсидты депутат уӕвгӕйӕ, уый хайад иста Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл хъӕлӕс кӕныны. Сергей Белоконев студенттӕн ӕрдзырдта йӕ сӕрмагонд фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдты фӕдыл. В нашем же департаменте находится направление рекламной связи с общественностью и government relations. Мы готовим специалистов по этим направлениям на стыке политики и экономики. Это специальная специфика нашей подготовки политологов заключается как раз в таком конвергенции двух больших школ, которые у нас присутствуют в финансовом университете. Базовое экономическое образование – Финансовый университет является ведущим вузом. Общаясь сегодня с Вадимом Батадовичем, мы обсуждали возможность в перспективе направления на доподготовку, на подготовку кадров преподавательского состава в финансовом институте в правительстве на стыке политологии и экономики, в аспирантуры, с тем, чтобы мы выстраивали взаимодействие здесь и развивали в общем-то, экономическую, политические процессы в республике и организовывали в том числе устойчивость государственности Южной Осетии. Сергей Белоконев банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕлтӕрддзинад гӕнӕн ис фӕахъаз уа инвестицион фарстыты дӕр. Уый цыппар азы куыста ацы фӕдыздӕхӕны, реализаци кодта проекттӕ, архайдта компаниты куыст раразмӕ кӕныныл, финансон фӕрӕзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уыдӕтты фӕдыл. Сергей Белоконев лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта, хъӕууон хӕдзарад куыд ӕндидзын кӕнын хъӕуы, уый фӕдыл дӕр. Кстати говоря, я думаю, что Южная Осетия могла бы, проводя грамотную маркетинговую политику, выстраивая кооперации и взаимодействие с различными российскими компаниями и корпорациями, могли бы здесь встраиваться в эти цепочки. Если мы говорим о развитии сельского хозяйства в России за последние 10 лет, Мы тоже своим департаментом внимательно мониторим эту ситуацию. Успехи связаны в том числе и с тем, что в России выстроена система крупных компаний, агрохолдингов, которые смогли привлечь большие ресурсы в техническое перевооружение этой отрасли, в первую очередь в растениеводство, и мы смогли, уже не первый год Россия бьет рекорды по производству зерновых. Да, это, в общем-то, лишь отдельные направления по молочному производству, например, мы пока еще отстаем от тех возможностей, которые были, но, тем не менее, например, в производстве свинины и курицы, мяса курицы, птицы, Россия сегодня также находится на уровне уже Советского Союза, даже по ряду регионов в разы превосходит эти объемы. Все это может быть реализовано, если иметь стратегию. И вот как раз стратегичность бизнеса – это то, наверное, что, чем стоит заниматься, интересоваться. Фембӕлды сӕйраджыдӕр хайад райстой юриспруденцийы, экономикӕйы ӕмӕ журналистикӕйы факультетты студенттӕ. Отаты Алена, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Азӕй-азмӕ нӕ республикӕйы афтеччыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Фӕлӕ рынчынты раздӕр слӕууы ахӕм фарст: асламдӕрӕй кӕм балхӕной хостӕ, ӕууӕнк цы афтеччытыл ис? Ацы фарстытӕн дзуаппытӕ ардта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Нырыккон фармакологион базарады ис бирӕ алыхуызон хостӕ. Рынчын йӕхицӕн йӕхӕдӕг куы хос кӕны, уӕд йӕхӕдӕг скъуыддзаг кӕны, цы хосӕй хъӕуы балхӕнын, уый. Фӕлӕ йын зын у раст йӕ равзарын. Ӕнцондӕр у йӕ къухты рецепт кӕмӕн ис, уыдонӕн, фӕлӕ та ам дӕр фӕзыны проблемӕтӕ. Фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, ома адӕймаг ӕрбацыд аптекмӕ, равдыста йӕ рецепт ӕмӕ райста хостӕ, фӕлӕ алы хатт хъуыддаг афтӕ нӕ рауайы. Ис ахӕм хосты номхыгъд, кӕцытӕн сӕрибарӕй уӕй кӕныны бар нӕй. Сӕ самалгӕнӕн ис рецептмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр паддзахадон ӕфтиаджы. Все психотропные препараты, которые мы можем отпускать, они согласованы с врачами городской поликлиники, с врачами республиканской больницы, и у больных нет никаких проблем, придя с рецептом, получить их в центральной аптеке. Цхинвалы фыццӕгӕм ӕфтиаджы директор Багаты Ирмайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сгӕрст цӕуынц хостӕ сӕ ӕппӕт дӕр. Ӕрласгӕ хосты алы партийӕн дӕр ис ӕмбӕлон лицензи. То первая аптека всегда была первая. Она так и называется – первая. Почему она первая? Потому что у нас есть все документы, которые подтверждают годность того препарата, который покупается больным. То есть мы несем полную ответственность за тот препарат, который мы продали. Ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хостӕн сӕ температурон режим ӕххӕст кӕнын, куыд сӕ ӕрласыны, афтӕ сӕ хъахъхъӕныны рӕстӕджы дӕр. Паддзахадон афтечы хостӕ хъахъхъӕд цӕуынц ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Бӕстыхай хъахъхъӕд цӕуы температурон режим ӕмӕ уавӕртӕ, уыдонимӕ баст у хосты эффективондзинад. Хай рагон аптека у хицауад аптека. Мам хуыздӕр бамбайда хустӕ. Итхер бацыдыстӕм ардӕм. Аптекамӕ бацыдыстӕм, давление хустӕ настумӕ, хос кодта куынӕ. Фӕлӕ куыройсынады хос кӕны. Паддзахадон афтеччыты хосты ӕргътӕ бӕрӕг хицӕн кӕнынц сӕрмагонд афтеччыты ӕргътӕй. Фыццаг паддзахадон афтеччы кусджытӕн сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕ хостӕ ӕлхӕной асламдӕр ӕргътыл. Архайынц ма хостӕ льготон категориты рынчынты ифтонг кӕныныл. Онкологи, рӕуджыты низтӕ, ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, цы сывӕллӕтты, фыццаг къорды сахъатджынты, психосоматикон рынчынтӕ, иунӕг ӕмӕ ӕххуысхъуаг ӕмбӕстӕгты. Паддзахадон аптекӕмӕ ӕрбастӕн уымӕн ӕмӕ льготный категорийӕн дӕттынц лӕвар хостӕ. Мӕ иннӕ аптекӕты та нӕй уыцы услугӕ. Фылдӕр ууӕндӕм. Мӕ уыдон дӕр амал хӕрын байдайӕм, исты ма нӕ куы хъӕуы. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы активондӕр кӕны сӕрмагонд афтеччыты куыст, ӕмӕ ацы хъуыддаг та бирӕ бӕрцӕй у ӕмбӕрстгонд, уымӕн ӕмӕ уыдон цӕрджытӕм сты хӕстӕгдӕр бынӕтты, паддзахадон афтек та у дӕрддзӕфгомау. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ хостӕ райсынц ӕрмӕстдӕр фыццӕгӕм паддзахадон афтеччы, уымӕн ӕмӕ сӕ иуӕнк ныры онг дӕр дарынц. Битеты Ирина, Хъоцты Александр, информаци рауагъд абон. Скъоладзауты базонгӕ кодтой милицийы сӕрмагонд къорды ӕрвылбонон куыстимӕ. Кинологты архайды сусӕгдзинӕдтӕ фӕткхалджыты ӕмӕ фыдгӕнджыты куыд ахсын хъӕуы уыдӕттимӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ баззадысты райгондӕй. Бӕстондӕрӕй Кокойты Анжелайы ӕрмӕг. Гӕззаты Вадимы номыл милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд фӕхуыдта Цхинвалы ӕртыккӕгӕм, иуӕндӕсӕм, дыууадӕсӕм ӕмӕ Рустауы скъоладзаутӕ, цӕмӕй сӕ базонгӕ кӕной тыхон структурӕйы ӕрвылбонон куыстимӕ. Фенджыстут сымах дӕр, нӕ куыст у, нӕ лӕппутӕ сӕм арӕхсынц. Мӕ ахъуыдытӕ кӕнджыстут, сомбон может Уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы уӕд табуафси. Ӕвдыстой сын кинологты куыст, цавӕр техникӕ ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ ифтонг сты, уыдӕттӕ. Хорошо, все, все, все. Хорошо. И при спуске до цели систем. Планка не аманда. Дальность стрельбы, ну, 500 эффективно дальность стрельбы у 300 метров. Реальный костю до 300 метров. Уымӕй уӕлдай ма сын равдыстой кусджытӕ фыдракӕнджытӕ цы хуызы фӕахсынц, уый дӕр. Скъоладзаутӕ ацы процессмӕ кастысты стыр цымыдисимӕ. Ахуырдзаутӕ куыд сӕхӕдӕг, афтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр баззадысты райгондӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн рӕстӕг кӕй ссардтой ӕмӕ сӕ кӕй базонгӕ кодтой сӕ куысты ӕрвылбонон архайдимӕ. Скъолатӕн уымӕй стыр бузныг. Уымоны сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕгӕнӕг Плиты Игорь Орденовичӕн ӕмӕ иуылдӕр уымоны лӕппутӕн чидӕртӕ джауон хайадисттӕ ӕмӕ сын ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Мы благодарим команду ОМОНа за такое мероприятие. Нам было очень интересно, и мы бы хотели, чтобы таких мероприятий было побольше. Чызг цымыдис мӕм касти сӕ мигӕнӕнтӕ иттӕг куыд архайынц. Ӕмӕ сомбон мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ лӕппутӕ, нӕ чызджытӕ фсады хахыл ацӕуой ӕмӕ хъахъхъӕной нӕ Фыдыбӕстӕ. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уӕлдай тынгдӕр та сӕ мигӕнӕнтӕ. Мӕхи дӕр фӕнды, цӕмӕй войни хахыл ацӕуын ӕмӕ мын ацы ученитӕ радтой ноджы ныфс, цӕмӕй ацӕуын уыцы хахыл. Ахӕм мадзӕлттӕ фыццаджыдӕр ахъаз сты йӕ цардӕфсӕддон куыстимӕ чи сбӕтта, уыцы фӕсивӕдӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Республикӕйы экологион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразыны нысанӕн сагъд цӕуынц мохъо, бӕрц, сусхъӕд, ӕнгуз ӕмӕ сабӕлуты талатӕ. Ацы хъуыддаджы хъӕды хӕдзарады кусджытӕн стыр ӕххуыс бакодтой скъоладзаутӕ дӕр. Хъӕд сӕндидзын кӕныны ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ саразыны нысанӕн республикӕйы районты апрелы мӕйӕ фӕстӕмӕ сагъд ӕрцыд 5000 хихджын бӕлӕсты мыггӕгтӕ. Уыдонӕй 2500 талайы, кӕцытӕ сты дыгай аздзыдтӕ, ныссагътой Мӕскуыйаг микрорайонмӕ хӕстӕг бынаты. 3 минӕй фылдӕр алыхуызон бӕлӕсты талатӕ та сагъд ӕрцыдысты Ленингоры районы Армадзы хъӕуы. Ленингоры районы Армадзы 2500 ныссагътам, ноджы ма дзы ныссагътам мысыран 600 березайы, липа 400 ӕмӕ каштан съедобный фӕндзай тала ӕмӕ ӕнгуз грецкий ӕнгуз та 100 быны. Уым нӕ фӕнды афтӕ куыд дендрори афтӕ нӕ саразын фӕнды. Дендропарк тынг рӕсугъд бынат у. Талатӕ ныссадзыны хъуыддаджы сын баххуыс кодтой горӕты фыццӕгӕм ӕмӕ фарӕстӕм скъолаты хистӕр къласонтӕ. Хъӕд сӕндидзын кӕныныл куыст цӕуы 4 азы дӕргъы. Чилӕхсаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй-иу мыггаг талатӕ скъахтой сӕхи сӕрмагонд таладонӕй. Ашы сосна ис нӕхицӕн ис питомник мӕнӕ Ирыхъӕуы. Ӕмӕ уыдон сты иууылдӕр соснатӕ сты нӕхи питомникӕй ис. Тауинагӕй сӕ байтыдтам маджы, сӕ саженецтӕ систам ӕмӕ сӕ ныссагътам. Зӕджыхъӕдӕн ныфс ӕвӕрдтой ӕмӕ фӕззӕгыл лосыстӕм уырдыгӕй дӕр. Таладоны ма ныссагътой канадӕйаг сырх тулдзы тауинӕгтӕ, фӕстӕдӕр талатӕ ныссадздзысты ӕндӕр бынӕтты. Бӕлӕстӕ сагъд цӕуынц алыварс ӕрдзы рӕсугъддзинад сӕндидзын кӕныны нысанӕн. Цотиты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Кӕронбӕттӕны ма мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады боны цытӕн хицауады фӕндонмӕ гӕсгӕ бюджетон организациты кусджытӕ улӕфдзысты 4 боны дӕргъы: 26-ӕм, 27-ӕм, 28-ӕм ӕмӕ 29-ӕм майы. Дарддӕр та уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм райсом 22-ӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы ивгӕ асӕст, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы дӕр уыдзӕн ӕнгӕс боныгъӕд ивгӕ асӕст, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 13. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст, бонӕй 21 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ ног хабӕрттӕ алы ног бон дӕр уын уӕ цардмӕ хӕссӕд фарн ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ.